For di ayera m'a bin ta bisando ku tin un ola tropikal den parti oost di Karibe. Anto ku den próksimo bintikuater ora e ta pasa bai wèst den nos region kaminda ku le yena un tiki humedat i instabilidat tambe, weak instability nos ta mi ta kere. Anto fo'i djei, for di esei nos por haña algun Awaseru pasahero te breve chèns chikitu pa lamper ku strena den e próksimo bintikuater ora. Lo tropikal manera mi a bisa ta humedat e ta trese ku depende no un bon un ola tropikal bon desaroyá por na bo basta awaseru ku kos pero den e stasha aki ku nos ta di òf e Epoca di aña aki cu nos ta cu bo bisa cuminsamento di temporada di orkan mi no ta por verwacht mucho cos di dje. Dus solamente algo di awacero cu por bini manera mi a bisa tin un chens chikito compaña pa lamper cu strena. Esey Mi ta kere mas bien den oranan di mardugá i meinta, pero esei no ekskluí ku no por kai un awasero awor aki, ni mas lat den dia, ke men atardi ni anochi. Wak, un ola tropikal nan mi splik'é trempan ta un, nan mi splik'é un bia mas, ta gewoon un disturbio den bo patron di isobar ku bo tini ku ta pasa bai. Den e, como ta bisa, ta pasa bay west. Den e temporadanan aki bo ta ñe, temporada di orkan, caminda solo ta mas halto cu posicion cu otro bianan den den epoca di aña. Anto esey ta e parti inicial, despues si e sistema e sigui desaroya e por bira un depresion, e por bira un storm, despues e por bira un orkan, pero nos ta leu pa djesey. Dus no pensa ku ta hurakan ni nada. No, no, no tin nada. Aktualmente no tin nada. Solamente den Pasifiko tin, mi ke hasta ta Tropical Storm Celia, pero ègt no tin nada no.